Y gwleidydd annisgwyl, y siren dyledu y troseddwr, y dyn busnes. Mae'r lywydd mwyaf dadleuol America, Donald Trump, ar ei ffordd nôl i'r tŷ gwyn. It's a political victory that our country has never seen before, nothing like this. Thema fawr ei gyfnod cyntaf fel arlywydd oedd rhoi pobl yr Unol Daleithiau yn gyntaf. Materion fel yr economi a mewnfudo oedd yn bwysig iddo, a llwyddo i swyno i gefnogwyr gyda'r slogan Make America Great Again. Mae'n cael ei addoli a'i gysau. Dyma wleidydd sy'n sicr yn hollti barn. Ar ôl 4 blynedd yn arlywydd, collodd Trump i Joe Biden yn 2020. Canlyniad nath e ddim derbyn, a hynny yn arwain at derfysg treisgar nath ysgwyd America ar byd. A Donald Trump yw'r arlywydd cyntaf yn hanes America i'w gael yn euog o dorri'r gyfraith. Dod â ffrisiau lawr a thorri trithu yw blaenoriaeth Donald Trump. Mae e hefyd am fod yn fwy llawdrwm ar mewnfudo, gan gwblhau'r ffin galed rhwng yr Unol Daleithiau a Mecsico. Bydd ganddo ddylanwad dros y byd, ac mae wedi addo dod â'r ryfel yn Wcrain i stop. Yn Israel wedyn mae ei syniadau ddod â heddwch i'r dwyrain canol yn llai clir. Ar ôl i gyfnod cythryblus yn arwain America y tro cyntaf, tybed pa mor wahanol fydd e fel arweinydd tro yma. Yn wleidydd sy'n sicr yn rwygo rheolau, ac felly mae pobl America a'r byd yn aros i weld be ddaw wrth ddechrau'r daith.